然后这个是 This control the 调 cutting 长感的 length. 先按一 Press 下 the set. S1 key， Press 然 the 后 right 按 arrow 右 to 边 select 键 the 调 number, 位， the upper 然 arrow 后 to 按这 modify 个 the 上 number. 箭头调。The number cycling 0 to 9. 啊。 Just to the number which you want to cut. 啊，调到你设置要的长度之后，按一下 Press set again to S1 confirm the 就好了。 setup. 然后 This 这个 is 是电 power 源， switch. 开 Off and 关 on. 这个是启动， The green button is 这个 start. 是停止。 Red button is stop. 这个 This 是 is a counter. 计数的产量计数，按这个是 Press the 定义 button can be cleared. The 这个是 speed 调速的， control is in the electric 调 box. 速度。